Fáilte go dtí má Leabhragán mór. Is mise Seanán ó Coistín agus bhuailm intindíomh faoin leabhar seo. Seo é an Uaigh Sa Choillidh le Freeman Wills Crofts agus Daistrig Seán Machmaelán go Gaeilge é. Nuair bhfuair mé an leabhar seo, bhí mé go hilas gomlán glas agus níor bhislam ar churbe cén cineál scéal a bheann, cé is muite de gur scéal blachtar a bheann. Ach caiimi rá hahan an scéal go mórlam, is leabhar Uaigh Sa, tá an scéal anna haringtach, anna bhealtach, an cineál splódrach, agus freisin tá an Gaeilge thar bór. Da aine ar wathlo leabhar le Gaeilge anmha ann a léamh, mulhin gomórdíomh saothar de chuid Seán Machmaelán a léamh mar tá sé anmha. Tá roinnt rudaí faoin leabhar seo a heitnín go mórlam. Ifir hain tá beidir leata lonathe I méal feirste agus sa túisceart. Agus bhí Coney Armsa I méal feirste siar 2005, mar sin nuair intítar sa scéal cad ag tarlú agus cábhail sé ag tarlú, bhí mé nán é a haolú go beacht mar is cuimhin lom a bheits na háisna sin. Agus freisin, cé gur scríbhach é beidir beagnach nócha bliana hin ag tús na trocadaí, fós féin tá sé cineál comhaimseartha, tá tú nán na rudaí ann a haolú ag tarlú ar na saolta seo. Tá sé de caint faoi rudaí dhéanann pólíní, an scrúdú a dhéanann pólíní, an cuardach a dhéanann pólíní, agus an bailach a bhíon daoine ag taistil agus na móna iompar a bhí ann. Ní sean móna iompar bhí ann tú, tá sé go léir fós agan, nó bád, lunga, glúisteán, tá sé bíonn sé labhairt ar an gcatháin. Mar sin, d'éadfaí an scéal seo a haolú ag tarlú sa láta nua. Níl sé có sean sin a churbe. So is na Harlín sa scéal ná taon fearr ó bhéal feirste ar Éirí. Bhí sé ó bhéal feirste ó Dúchas ach an sin bhog sé go dtí London. Sir John McGill a bannam dó. Agus meallach a reis go bhéal feirste é. Agus thuaigh sé ar Éirí fadas a bhí sé ar cuairt I méal feirste. Agus an sin iarracht ar an blachtere French. Sin an duine is tábhachtí sa scéal seo. Iarracht ar dulsatóir ar John McGill agus an scéal isrú agus fáil amach cad é go ddíreach ar window, cad a dimig ar John McGill. Agus ar dúspóir is rúndíomhar tá ann tá sé deacair don na pólíní éon leid aáil faoi cad a tharla, cad a dimig ar. Ach de réir chéile fáin siad eolas, fáin siad litracha gan éon síneúirthú agus tugtar eolas dómh. Tá an fineise a láthair chuig na pólíní I méal feirste agus deann siad go bhaca siad daoine. Agus de réir chéile tá siad an ann níos mó agus níos mó fíorchaí a chur leis an scéal agus ar deireadh ar haol tá siad an ann cineál cóceilg a tharla do John McGill nuachta agus an sin caithfí an blachtere an túsal French, caithfí French dulsatóir na daoine a cheapann sé Uaigh John McGill. Nílam chun an scéal a scethe ach aimsíonn sé iad ar deireadh ar haol. Is dóigh sin rud banúsach ar gá tarlú I leabhar mar seo leabhar le blachtareacht. Ach fós féin mar scéal bhí sé anmha, bhí sé fada go leor breis agus ceircéad leathanach ach fós féin tá méid sin rudaí ag tarlú ann go spreagach sé thu chun leanant bheith chun é a léamh. Agus is léamh tanmhach é, tá an Gaeilge thar bór, tá an scéal inste go maith, tá an córá idir na daoine atá sa scéal tá sé sin go maith. Agus os rud é gur tá cuide a lonathe in éireann. Aine ó éireann bheadh siad an ann béal feirste agus cúnta aontrama a thuiscint agus bheith is acu cábhfuil na rudaí seo, cábhfuil na háiteanna sin. Agus dá bhór de aine le Gaeilge agus aine bhfuil chur amach ar bheith feirste taithneoí an leabhar seo go mórdíomh. Tá clúdach Uaigh Sa, bhí tré ann sna trocadaí, sna fichadaí, sna dahadaí, nuair bhí clúdaí Johnny a chur amach ag an gúm ar na leabhar agus tá talíonn ar an leabhar sin ar an glúdach Uaigh Sa. Mar sin, mai rion libh riomh teachta seo I leabharlinn nó beidir siopa leabhar, seanna leabhar, mullam go mórdíomh é ceannach. Is éirthe ann ná an Uaigh Sa Choillidh le Freeman Wills Crofts, Arna Astrú ag Seán Machmaelán agus a scéal anmha.